Тӧреен тіллерге чарылған хазна олимпиадазы пӱӱл Россияда ӱзінҷі хати иртті. Аны Якутсктағы Амосовтың адынаң Алтынзархы іскеркі федеральный университет сағынып чуртасха кирген. Хакасия тізең пу марығда ікінҷі ле чыл араласча. Андағ даа полза, пӱӱл мында республиканың 600 азыра ӱгренҷізі пілізін сынирға чаратхан. Іди Хакас хазна университеті иртірген ікінҷі чардыхха пу син кізідең 117-зі ле таллағ ирт полған. Кӧзідімге, Таштып аймаанаң пу олимпиадаа 11 ле ӱгренҷі сых полған. Пістің школаның ӱгренҷілері чыл сай араласчалар. Но тігі ирткен чылда пу підӧк аралазып, пістің тоғызынҷы класстың ӱгренҷізі Сагалакова Айлана пастағы орын алған. Піске ол ӧріністіг, а пӱӱл уже ӱс, тӧрт, тӧртӧлең аралазарлар пу тырахтағы школаның. Сағынчабыс, чахсы постарын кӧзіт пирерлер. Тӧреен тіллерге чарылған олимпиадада ӱгренҷілерге тілбестерге, эссе пазарға, грамматиканаң паза литературанаң палғалыстығ чахығларны толдырарға киректелген. Тілбестеге оларға прайзына орыс тілінең пазылған пір тӧӧй чоох пирілче. Аннаңар даа пу марығда аралазарға сағынчатханнар пос тілін чахсы пілбезелер, мында итчең ниме чоғыл. Хазна синіндегі ӱзінҷі марығға пӱӱл 29 вуз хозылған, паза ол 45 аймах тілҷе ирткен. Пістің республика тӧреен тіллернің олимпиадазына пылтыр ла хозылған полза, араласчылар санынаң Россияда пӱӱл тӧртінҷі орында пол парған. Че ӱгренҷілер кӧзіткен пілістер хоостыра, ирткен чылда Хакасия марығ тӧстегҷілерінің не соонда хал парған. Тиктең не хакас кафедразының устағҷызын олимпиаданы тимнир комиссияда араластырарға хығырбааннар. Кӧп араласча, мында ниме устағҷылар чахсы, ниме, ӱгредіг министерствозы, Хакас хазна университеті чӧптег тоғынып, прай районнар, аймахтар араласханы. Паза ікінҷізі, вот, мин чоохтапчам, ӱгренҷілернің тоғызы кӧрче, ниме, чахсы пілістер пирчелер, хомай нимес пілістер кӧзітчелер палалар. И ӱзінҷізі, уғаа чахсы, что оларның, ниме, кӧп чардығы пістің кафедразар, пістің кафедраны таллапча. Пӱӱл марығның салтары кӧрік айының 25-ҷі кӱнінде ле чарлал парар. Пылтырғы саннарны кӧрзе, олимпиадада араласхан 11 класстардағы 28 ӱгренҷідең 60 проценті сыйыхтығ алай чиңістіг орыннарға читкен. Оларның читізі сағам хакас кафедразында ӱгренче. Чиңісчілернің ікізі ХГУ-зар пірге сыныхтағларның салтарлығ хоостыра кіріп алған. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.